Eirwariro rya Katerera Health Centre ya kashatu niriragurizibwamu abantu abarikurenga omu mitwaro mushanju kandi obuheereza aha irwariro eri butwire butarikumara. Eirwariro eri ririyo niryombekwa niriija kumaraho biriyoni emwe omu sente za Uganda. So far as we talk now, twakakora for two complete weeks as we today, ever since we began. Now it's exactly 2 weeks today. Omujwekyerwa omu ishengyero Muhammad Katoto naagira ngu eki nikiija kutunguura eby'amagara omu ishaza rya Katerera hamwe na disiturikiti ya Rubirizi yoona. Niiwe orikureebera aha nyineho na saavisi ya scan, nkagura scan nagireeta ntakagiire na mu paramenti nagibaheereza eriho neekora. Twine amashemererwa maingi kumanya ngu omuntu ku baashanga ngu ori ow'okuza aha kitanda, naitwe aha Katerera Health Centre Three bakuguma abarwaire babate aha bitanda nabo tugume tubaraguriraho bakirireho. Bamwe omu batuura basiimire obuheereza oburiyo nibukorwa aha kyombeko obwahati ekyahika rwagati. Itwe nk'abakyara ba Katerera, abakyara ba Byamatumba, Tube nitubonabonabona munonga twija Katerera aha gomborora tubonabona tushanga amazima obumwe tubura ah'okuraara obumwe abasaho oshanga nibatubinga nk'ebyo. Ekindi tushaba ebindi ebisigaire na munonga oruguudo rwaitu rwa Kakaari tushaba kuba yarutukorera mazima gavumenti yaitu ekagyenda omu maisho. Eirwariro eri ku riraabe ryahweire niriija kuzamu ebitanda 40. Gashakwa Kiru Ramadhan.